Mandum Nabi bertaturi wahai taulan, dua limong yang kesebut dalam Al-Quran. Tamafun ulun susun Nabi Adam, yang keindah tu wahai tengku bandum insan Allah. Yang kedua hai saudara Nabi Idris, Dalam siruga dalam mata getap iblis, le Nabi no mata sepon pegat kapai. Kepeding kenam balatan rajin berkai Allah. Pet Nabi Hud limang soleh Nabi Ibrahim, Yang termurah dalam sejahtera peramai halim. 7 Nabi Lut, 8 Isa dan Ismail. Yodi mina surah Robi kurban nasi Allah. 10 Harun, 11 Musa, Anu Imran. Bukit tersinar dan mari dengan Tuhan. 12 Daud lemah lembut mangat casu. Inya nilai anja dele sedang laju Allah. Temaka leblah ulum pegah Nabi Zulkifli, Nabi Sulaiman karunia Tuhan pangkat tinggi. Nabi Ilyas karena Allah udep jina. 16 Yusuf belum pengetang samlako Allah. Kanjur rupa Nabi Yusuf hai bohate, Punga Zulaika promoh raja nang romese. 17 Syuib umur katrep suput mata, yang jotongkat ke mukjizat Nabi Musa Allah. 18 ulang pegah Zakaria, di Ayub Nabi Ilyas Nabi Raya. 22 saudara Nabi Yakub, 20 Nabi Yunus dalam perut engkut Allah. 20 sebut Nabi Isa, hanya ayah karena Allah Tuhan yang Esa. 25 bangun kena wahirakan, Nabi Muhammad Maulai Rasul kesudahan. Bandung Rasul 25 hai bohate, jamerena bedajina bela lole, jamerena ba ulama bele lalo, gada umur ramadan telah duduk.